Ah, surga dunia. Mai, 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 tengok lai kuaso cuak kan? Desta, lo talah baliak, doso jari adang ti, den lah jaleh nio puaso full. Kan dek tau kai urang dek kan, Mai? Tuhan kan tau. Beko jan sampai mati pulo, Mai, ako dek aus, sanak. Sabananyo iman den kuaik, sanak, tapi tenggorokan den ajo nan indaknyo. Mancoliak botol aia minum Desta raso ka den jilek. Kumuah-kumuah sa dulu, Mai. Astagfirullahalazim, wahai kaum muda tersesat. Dah, Hendri, manga Uda togak-togak se situ? Den nio patroli iman, mancaliak kalakuan kalian ko he, mambotang puaso di siang bolong. Di ma akhlak, di ma moral kalian? Ndak malu kalian jo ayam jantan nan puaso bakukuak di siang hari? Ayam ndak puaso doh, Da. Ontok ang Desta, ang ko influencer keburukan. Poilah kalian pulang, palah kok mangaji, kalian kok ka lolok, kalian lolok urang puaso tu ibadah, daripado kalian bajago tapi mambuek kemaksiatan. Sebagai ketua pemuda, walaupun den alun dilantik lai sanak eh, tapi den manengok anak-anak yang mambotang puaso ke, sakik, sakik ati den leh. Walau kayak den tu tagak soto, tapi den gengsi. Iyo, Da, ampun, kami pulang leh. Eh, botolnyo. Eh, itu tingga situ. Itu sebagai barang bukti kejahatan kalian. Kalian poi pulang, tu jan tengok ke balakang. Kalau tengok kalian ke balakang, jadi patuang kalian. Maafkan hamba, ya Allah, kalau haus ko mambuek halusinasi. Hamba ndak nio gilo di usia mudo ko, ya Allah. Ah, surga dunia. Itu namonyo ndak membatalkan puasa di sana. Itu namonyo menyelamatkan air biar ndak mubazir. Lah jam 1 ha, baa dek raso ado pamborek jam ko raso, lah 5 jam den duduak di siko ha. Mengapa masih ada sisa lapar di dada, padahal tadi sahur makan tiga piring nasi. Tontonlah kau, Rosna, tambah auh den raso ha. Lah sensitif bana Uni mah mode putri malu. Iko eh, nyanyi ko untuk malupoan waktu nan Uni ko terapi musik. Terapi musik kon yang ka sompik. Kau nyanyi ah, lapar-lapar yo kecek kau, takon arek den, den batokok ha. Eh, angek ah, lekan ni mode 12, eh, 13 matoari nonggok di ateh rumah Uni ko ah. Rosnah tu coba antar berak puasa den mah. Labiah berak lo leh daripado nahan litak. Uni Rara tu yo mode itu tu sanak. Inyo bongih-bongih tapi tetap butuh hiburan. Den sebagai bestie yang baik tu den hibur. Jan bakipeh-kipeh jo kau dakek den, lancak den kau kipehan leh. Deh, ni baa dek layuah bona Uni. Mode adonan tempe mendoan, pucek. Yo, Uni sahur cako. Jo angin den talambek jago cako nan kau. Kini tanago den 2 persen tingganyo leh. Es teler, es teler, alangkah indahmu. Merah, kuning, hijau di dalam gelasku. Wah, indak kau. Eh, indak konai, indak konai. Ni, jan birak-birak jo Uni kok iyo, copek tu awak. Den heran sanak, baa dek bisa lagu anak-anak ko banyak tentang makanan, abang tukang bakso, ampar-ampar pisang, konspirasi a pulo iko ke? Eh, Hen, tunggu. Berarti mode zombie yang bajalan, Chef. Deh, itulah Hen, ha, sakik ah ni kapalo den ka, den ka pajak tenang mambali ubek sakik kapalo. Raso ado nan baorgan di kapalo den ka. Ha, ang mode segar nan nampak di den ka. Eh, den cako berzikir sabanyak anyang leh. Iman den kuat, ha, tu fisik den jadinyo aman. Hen, baa dek basah baju ang ke, Hen? Iko poluah den mah. Saking bapoluahan den lah mode terjun lembah anai baju den. Dingin ko mo, Hen. Bau ni bon air segar mineral pegunungan ti ah. Yo lah kio, den ketahuan. Tapi andongan penjelasan den lu, iko kebutuhan medis nyang ke? Deh, aia deh, sojuak e lah, soe lah. Eh, ang sakik kapalo ndak, Sep? Itu namo dehidrasi tu, Sep. No, kalau ndak minum juo ang, Sep, eh, namo ilang ingatan ang lai, namo ang ilang ingatan ang tantang utang-utang ang ti. Oke, kalau tentang utang-utangan ti, he, ndak baa deh. Deh, maksud den tu, Sep, eh, beko jalan ang tu pingsan ang beko lai, ndak malu ang malu, Sep. Ah, tu, eh, kalau ndak kuek ang, eh, minum lah saketek lu. Ah, bia jadi syarat ubeknyo jo. Sesat logika Hendri ko ndak, sanak? Kecek urang, he, kalau bulan puaso ko setan dikobek. Inyo baa kok indak, eh? Berbagi tu indah lah, sanak, eh. Kalau den batal puaso sorang, sayo tu masuk narako sorang ajo, den ndak asik deh. Kalau ado kawan tu bisa dibaok mota pas disiksa. Deh, tapi hari masih jam 1 lu, Hen. Justru dek jam 1 ti ang, Sep, eh. Seperti awak maisi bensin ang, eh. Nah, tu beko lanjut puaso baliak. Eh, iyolah, deh, maafkan anakmu, Mak. Tapi demi kesehatan den. Deh, segarnyo rasonyo leh. Raso aia zam-zam dicampua marjan rasonyo, ha. Nah, kan batua kecek den kan. Nah, jalan awak baliak nah, awak cari, apo lai korban yang lain, kawan yang lain. Pailah. Ha, nah, pailah. Eh, kalian baduo siko lah. Eh, baa dek glowing bana kalian, kayak ah skincare kalian pakai? Air wuduk. Indak, Ros, iko aura-aura iman keimanan. Au, Sep, au bona, raso ka den minum aia tabek pauah tu ah. Ha, target den selanjutnyo sanak, ha, bisa den baok pai baduo ko batal puaso. Hen, ibo wak tu ha. Ni Rara, Rosna Minaj. Tengok, tengok sulap ndak? Jeng, jeng, jeng. Itu benda cair yang bisa membatalkan puaso ndak? Oh my God, bisa kironyo Hendri ko sulap sanak. Harusnyo inyo satu master chef ko. Jan sangek-sangek bona, iko namonyo air darurat, khusus fakir air miskin zaman kalian. Mintak, mintak, den ndak tolok dek den lai doh. Ni, Jan, tangguang 5 jam lai. 5 jam tu lamo nang ko mah, raso di fosil den meko, bukannya. Alhamdulillah. Ngaku den sakali ko sanak ndak tolok dek den, raso di gurun Sahara den raso. Rosna, kau ninyo ndak? Den kan kuek, tapi Eh, Ros, den tau lah cako he, pita suaro kau tu agak serak-serak gitu nampak dek den ha. Dek apo, dek kau kurang minum tu, rancak kau cubo lah. Nangguang ko den surang sanak eh. Bialah he, dibawa anak urang ko he, bia anak ko den surang se, bia adil lo ndak. Deh, demi karir menyanyi den. Ba, aman kan? Iko rahasia awak barompek yo. Woi, kama kalian? Kami ka pulang leh. Nak main awak lu? Ndak deh, kami lah ponek, kami sadang puaso. La, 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 la. Woi! Itu motor den mah. Oi, Da Yosep, Da Hendy, Ni Rosna, Ni Rara, ndak puaso kalian? Eh, indak, iko botol hiasan pajangan meja. Malah pajangan punyo den tu. Mai, Mai, jan mokiak-mokiak, beko tadonga dek amak beko. Oke, den nak mokiak, tapi ado syaratnyo. Ah, kami balian es krim. Kami minta es krim duo. Samo jo THR Uda bagi duo, wak. Ha, itu ndak adil kau doh tu, Mai. Masa iyo THR den bagi duo jo kau? Kalau nak nio Uda den kecekan ka Mak, bia koneko jajo sapu. Agian se lah Sep, iko jalan satu-satunyo. Iyo, Sep, demi persahabatan awak basamo. Ba, deal atau indak? Deh, iyolah, deal ha. Sekali lagi maafkanlah, ku tak bisa tahan puasa. Jadi, pelajaran yang didapek hari iko, jan suko maambiak barang anak ketek. Oh, soalnyo karmanyo instan. Yo, yo, eh. Den rugi bona kini lah. Olah apo? Olah puaso den bata, den badoso, THR den tabagi duo. Ko gara-gara kau ko mah, Ros, lah tasuk den kan? Kok den lo, kan den korban. Bisuak eh, samo-samo puaso, yo bona puaso, awak lai janji. Janji. Lah, tapi kalian minum di belakang layar cako nampak mah tarekam. Hah? Hamba nak nio mudo, eh, hamba nak nio mudo salah. Jan bakipeh-kipeh jo kau dakek den nah, angek. Eh, angek. Angek den nah. Abang-abang bakso. Abang tukang bakso. Lagu anak-anak ko banyak tentang makanan. Abang. Tapi, tak tahu den lah. Alah, nak mangecek ang deh, ye. Ada bisa. Aduh, lupo. Mereka mau nasi, ya? Mama, aja kok, Bang.